Chantons de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. C'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. C'est lui qui l'a fait, la terre ferme, ses mains l'ont façonné. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Son Fils Jésus-Christ, le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Martyr, le chemin de l'Esprit.
27. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Vers toi, Seigneur, j'appelle, mon rocher, ne sois pas sourd, que je ne sois devant ton silence de ceux qui tombent dans la fosse. Écoute la voix de ma prière quand je crie vers toi. Quand j'élève les mains, Seigneur, vers ton Saint et Saint. Ne me traîne jamais chez les impies, chez les malfaisants, qui parlent de paix à leur prochain et le mal est dans leur cœur. Qu'il les paie de leur salaire. Béni soit le Seigneur, car il écoute la voix de ma prière. Le Seigneur, mon bouclier, ma force, en lui mon cœur a foi. J'ai reçu aide, ma chair a refleuri, de tout cœur je rends grâce. Le Seigneur, force pour son peuple, forteresse de salut pour son Christ. Sauve ton peuple, bénis ton héritage, conduis-les contre les à jamais. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles. Psaume 56. Pitié pour moi, ô Dieu, pitié pour moi, en toi s'abrite mon âme. À l'ombre de tes ailes je m'abrite, tant que soit passé le fléau. Parmi les lions qui dévorent les fils des hommes. Leur dent une lance et des flèches, leur langue une épée acérée. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux, sur la terre ta gloire. Il t'en est affilé sous mes pas. Devant moi une trappe, ils sont tombés dedans. Mon cœur est prêt, ô Dieu, mon cœur est prêt. Je veux chanter, je veux jouer pour toi, éveille-toi ma gloire. Éveille-toi, harpe cithare, que j'éveille l'aurore. Je veux te louer chez les peuples, jouer pour toi dans les pays. Grand jusqu'aux cieux ton amour, jusqu'au nul ta vérité. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux,
Psaume 96. Dieu règne, exulte la terre, que jubile les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance, et dévore alentour ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde. La terre voit les chavires. Les montagnes fondent comme cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice. Et tous les peuples voient sa gloire. En observant des idoles, eux qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges. Sion entend et jubile. Les filles de Judas exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur. Très haut sur toute la terre, surpassant de beaucoup tous les anges. Dieu aime qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste et jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Cantique de Tobie, page 256. Béni soit Dieu, il vit à jamais, et son règne s'étend d'âge en âge. C'est lui qui châtie et prend pitié, qui fait descendre aux profondeurs des enfers, et retire de la grande perdition, personne n'échappe à sa main. Rendez-lui grâce, fils d'Israël, face aux païens, c'est lui qui vous dispersa parmi eux. Là, montrez donc sa grandeur, exaltez-le face à tous les vivants. Car c'est lui notre Seigneur et notre Dieu, lui notre Père d'âge en âge. Il vous châtie en raison de vos péchés, vous tous il vous prend en pitié, et elle vous rassemble de toutes les nations chez lesquelles vous étiez disséminés. Si de tout cœur vous venez à lui, vous pratiquez devant lui la vérité, alors il reviendra vers vous et cessera de vous cacher sa face. Et maintenant, considérez ce qu'il a fait pour vous. Rendez-lui grâce de toute votre voix. Bénissez le Seigneur de justice, exaltez le roi des siècles. Et moi, en terre d'exil, je lui rends grâce. Face à un peuple de pécheurs, je montre sa grandeur. Révélez les pécheurs et agissez selon.
ce qui est juste, qui ne le sait, il vous aime et vous fera grâce. Je veux chanter ma joie au roi du ciel, exulter tous les jours de ma vie. Rendre gloire, Père tout-puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. De saint Thomas d'Aquin, le service du bon pasteur, c'est la charité. Jésus a dit : Je suis le bon pasteur. Il est évident que le titre de pasteur convient au Christ, car de même qu'un berger mène paître son troupeau, ainsi le Christ restaure les fidèles par une nourriture spirituelle, son propre corps et son propre sang. Le Christ dit : Je suis le bon pasteur. Pour montrer la force unique de son amour. Aucun pasteur n'est bon s'il n'est uni au Christ par la charité, devenant ainsi membre du pasteur véritable. Le service du bon pasteur, c'est la charité. C'est pourquoi Jésus dit qu'il donne sa vie pour ses brebis, car il faut savoir ce qui le distingue. Le bon pasteur veille à l'intérêt de son troupeau, le mauvais cherche son propre intérêt. C'est bien ce que dit le prophète. Malheur aux pasteurs d'Israël qui ne cherchent que leur propre pâture. N'est-ce pas leur troupeau qu'ils doivent paître? Celui qui ne fait qu'utiliser le troupeau pour son propre intérêt n'est pas un bon pasteur. Un bon berger, au sens naturel, supporte beaucoup pour le troupeau sur lequel il veille. Comme en témoigne Jacob, j'étais dévoré le jour par la chaleur et la nuit par le froid. Mais le salut du troupeau spirituel importe plus que la vie même du pasteur. C'est pourquoi, lorsque le troupeau est en danger, son pasteur doit supporter de perdre la vie de son corps pour le salut du troupeau. Le Seigneur a dit : Le bon pasteur donne sa vie pour ses brebis. Sa vie corporelle par le charitable exercice de l'autorité. Le Christ nous a montré l'exemple. Il a donné sa vie pour nous. Nous devons nous aussi donner notre vie pour nos frères. Thank you.
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. Jésus disait aux Juifs : Je suis le bon pasteur, le vrai berger. Le vrai berger donne sa vie pour ses brebis. Le berger mercenaire, lui, n'est pas le pasteur, car les brebis ne lui appartiennent pas. S'il voit venir le loup, il abandonne les brebis et s'enfuit. Le loup s'en empare et les disperse. Ce berger n'est qu'un mercenaire, et les brebis ne comptent pas vraiment pour lui. Moi, je suis le bon pasteur. Je connais mes brebis et mes brebis me connaissent comme le Père me connaît et que je connais le Père et je donne ma vie pour mes brebis. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il ressuscite la force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, seul autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qui scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Servons jurés à notre Père Abraham de ne donner qu'à franchir de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil. Ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Oh, dear.
avec saint Denis, ton martyr, premier évêque de notre diocèse, Dieu notre Père, nous te magnifions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Qui as envoyé l'évêque Saint-Denis et ses compagnons annoncer aux païens ton évangile et qui les a gardés inébranlables dans leur martyre, nous t'en prions, accorde-nous la grâce de les imiter en sachant mépriser les faveurs du monde sans jamais craindre ses attaques. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.